Gvray mòngkà radio kèní dvshà ngì dvgvp màdvt yv̀nggùng tá dvzaqshìlv́m vrì nga nìe. Dèyaq tálv́m mvshǿl kà vgō Gvray chø̀m tuqlv́m rvt dèni nøngmaq vdá rà we nø pà íe wa dang nøngmaqí dvdvmlv́m weí. 1 Korintu 13 tut 13 ciq muqlàng taqlvp svng yv̀mbv̀n bànì ke, ni vrv̀m shanshér pvlàcè tvrà dìì ke, nøngmaq rvcv́ngcèrì gǿ vrv̀m vdá ràì we, mvgám ràì we nø mòngkà ciqí shø̀ nò dø màlgvp vrv̀m Gvray kaq kv́mnøt døngtǿng rà we svng shèngø nìe. Nv̀mlat kà nø kv́mnøt íe wa lòng. Vrá tǿn tiqkà nø Gvray kaq nøt mvcø̀n laqyà bv̀nlì kèní kutwà vlǿmshì we nøt v́l ràe. Vlǿmshì we nøt íe. Vrá tiqkà mvdø̀ng mvdaq lvp we cv́n dvzv́r we nø shóngnøt dv̀n vdeq ràe wa nø ya vshø̀m kàí ètaq mì we èdù ngì we íe. Weciq la kèní té ring vtvng we nø shóngnøt íe wae. Pà rvtnø nøngmaqí noqì pè ká mì pè nø shóngnøt angké angkàng pè í rvt angkaq kv́m vsvng tiq gǿ nøt mvcø̀n vdóng taq welòng shanshér we mv́ngshèr we Gvray shóngnøt v́l ràe, vdá ràe wae. Gvzà vchak vtvng í rvt èlaq mì we íe. Gvray nø shóngnøt íe. Shóngnøt màvl vsvng í nø Gvray gø mvsháò wa kà v̄le. Vpè mè nv̀mchv̀ng rìé, dèni la rvgaq tø̀mø cúnshàì dvgvp Gvray kaq kv́m nø noqì we pung shvngø̀mré ang mvdò ang mvdò a lìe. Yadø í we taq kv́mnøt vbóng we shvngø̀mré rì v̄le. Gvray nø noqshì we ínìgø kv́mnøt màbóng we v̄le. Werì nø mvdø̀ng mvman mvshǿlí gvzà mò nø vmàn we shvngø̀mré rì gvzà vl we íe. Wervt werì svng gø nøngmaqí pvgaq rvwv̄n shá ràe. Werì mvdø̀ng mvman we vsvng rì nø mòngkà kèní rvwv̄n lúnshìe. Wervt mòngkà shvlá wa cv̄nshì ràe, shá ràe, rø̄shì ràe. Kv́mnøt vbóng we mòngkà taq wa dø cà nò rì svng nø nøngmaq nvng gø vzø̀m vzvp we mikdvhàyaq poqshì shvla we íe. Màbóng rì nvng nø vzø̀m we wá mvdaq vnùngke ràe. Yalòng nø mòngkà taq gø vzǿm mvdaq wa kà shù nò we v̄le. Mvdø̀ng tvnùnglv́m nø Gvray mòngkàí shvngøt we tvrà tvnùng nø kv́mnøt dvté dvtǿngshì rà we íe. Døngman we mòngkà kv́mnøt í we kv́mnøt taq vl yà ngì we Abraham, Isak, Yaku nvng Yosep maq kv́mnøt dø nøngmaq gø shvdøng shvngv́ngshì ràe wa lòng sháìe. Vrá zv̀n dvtut nø Gvray kaq vlǿmshì we nøt v́l ràe wa lòng. Nøngmaq vlǿmshìlv́m nø Gvray nø nøngmaq svng tvrà shølshú kv́mnøt taq døngman dø shvdøng shvngv́ngashú pè, nøngmaq gø̀nshaq shvlutshú pè í we svng vlǿmshì ràe. Nøngmaq basha góng taq gø shanshér pvlàcè dang taq gø shølshú pè nø Vkàng Yesu Kristu Gvray í we nvng mvrà gurashú pè, nøngmaq muqlàng móngdàn høqshaq shølshú Gvray í we svng vlǿmshì ràe. Mènàlǿmshì kvtkèní vtv́lsháòe, vtúngsháòe. Wervt mv́nshú chv́ngshú Gvray kaq vlǿmshìshàí. Vrá nø Gvray pè nø shóngnøt angké angkàng pè íe. Kadø shóngnøt angkàng íe ma? Gvray nø nøngmaq svng cv́ngzàcè shvngbe mv́nshú pè Gvray íe. Mvrà vdóng vjámshà nìgø mvrà kèní ang shóngnøt ní èchuq èchv́ng daqshà. Gvray nø vshø̀m gǿ tiq góng tiq Gvray í nø lòngzà pè Yesu Kristu nø nøngmaq ngǿlv́m yv́ng ang ngǿá mì, nøngmaq dvshàlv́m yv́ng, nøngmaq kàngélv́m yv́ng, nøngmaq mvrà rvt nøngmaq shìlv́m yv́ng Vkàng Yesu Kristu ang vdè gø̀nshaq dvbǿmshì nø nøngmaq tvlē ang shìá mì we íe. Inìgø vshø̀m ni wani vsháng mvgá maqmà ní Gvray shanshér pvlàcè jórnònggù ní dvzun bǿà. Yalòng nø Gvray pèò shóngnøt vtvng í we íe. Gvray í we kàngpè Yesuí nøngmaq svng èshù ngì dø nøngmaq shvngbe shvngbe tiqdv́ng vsvng shvdaq mv̀rshv̀m màrvwìng Yesu Kristu vdóngø vshóngké ràe. Gvray shóngnøt yalòng nø vlelv́m zølv́m màvl. Muqlàng taqlap gø dvciq lvpat Gvray shóngnøt ní øp lú ngòe wa lòng nøngmaqí laqsháì. Yayv́ng nøngmaqí dvdvm rǿnlv́m nø kv́mnøt yalòng Yesu mvtuq daq dv́ngte ang svng dǿngdøng wa kv́mrà lòng íe. Yesu nvng vhømá mì ni taq nø kv́mnøt gø ang nvng tiqdø vlǿmshà rvt vnā rvme bèvm we íe. Vrá vlǿmshì we nøt gø dèni nøngmaq nø Vkàng Yesuí èlù daqìe. Dvciq lvpat móngdàn svng kv́m we vsvng rì shvngbe ang nvng tiqdø dvciq lvpat vlá mìe wa vlǿmshàì we íe. Yalòng gø Vkàng Yesu nvng vhømá mì ni taq nø vnā rvme bèvm we íe. Inìgø shóngnøt yalòng nø rvgaq tø̀mø gø muqlàng yv́ng tuqá mì nìgø mànar mvbe nø dvciq lvpat Gvray shóngnøt vdóngø øpmò we dvbù we mòngzø̀l we shóngnøt ní vdòng taqø vlá mìe wa lòng sháìe. Wervt shóngnøt v́l ràe, mvrà vchutkéa ràe. Yalòng nø Gvray ang nøt í we íe. Shóngnøt ní nø mvrà póngràng wv̄m dá ngòe, shvmv́ng dá ngòe wa lòng kaq svng dvdvm laq mànáì. Wervt nøngmaq nø kàngpè móngdàn svng tuqlv́m rvtnø yadø í we mòngkà vdá ràe, v́l ràe. Yayv́ng na ròe pàmvrà.